the ground. Bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia. Dan berharga, sungguh besar, yes, pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku. Sungguh indah, Kau menata aku pergi menjauhi rembulan suci, kau sahabat. Pengorbananmu bagiku terlalu dalam untuk dimengerti. Persembahan suci Milik kamu, Yesus Tuhan, Raja. Mari kita sembah dan puji Dia. Sembah dan puji milik takhtamu. Amen. Sembah dan puji milik takhtamu, Yesus Tuhan adalah Raja. Yesus Tuhan, Yesus Tuhan adalah Raja. Oh, Raja kami Tuhan. Oh, namanya Yesus. Oh, Immanuel. Allah Ta'ala. Allah kita. Namanya Yesus. Immanuel. Namanya Yesus. Immanuel. Engkau kita. Namanya, namanya Immanuel. Kita terus menyembah Tuhan. Immanuel. Namanya Yesus. Immanuel. Kami datai mai piring puji kami, mai piring sembah kami. Kami deka belematika jaku Nuan lebih agi lebuh kami merening ngagai maya tu bulan Tuhan. Nyangka bulan 10 kitai deka betemu baru ba endur tu enggau tema ti lain agi. Nyadi baru. Nyadi lebuh kitai meda ba media sosial maya hari tu nama meh kita orang Kristian betuhanka Tuhan ti nemu mati. Tang sida iya enda datai ba Tuhan ti nemu angkat idup baru. Kati ku laut regang tu iya besai amat reti. Besai amat reti ba pengidup kitai orang ti arap. Laban nama kebuah generasi ke biak tu, generasi ke 30 umur 30 ke baruh sida iya enda nemu keadaan orang kelia kelebih agi orang ti tuai-tuai bekeni ku sida iya deka mulaika diri ngagai Allah Taala. Ari Petara ti diajar aki ini kitai kelia ke nadai bechuanka Bup Kudus. Nyadi kitai ke udah bisi sekula tu tadi, au. Ka dia kitai diperansang arap laban nadai disebut munyi ku ku tadi orang Kristian masuk serega nadai. Lebuh kitai macha ba Injil John bagi ke uhh. 16, Injil John bagi ketiga ayat 16, Laban Allah Taala udah balat rinduka dunya, nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya, awakka genap iku orang ti arap. Ok. Orang ti arap. Nadai disebut awakka genap iku orang Kristian bulih pengidup ti meruan. Nadai munyi nya au ngaika kitai sarau. Kitai semina besembiang aja lalu kitai enda enggau orang ngesan regang Kristus. Kitai semina ngemataka aja. Laban pengidup kitai orang ti arapka Kristus jadi kitai sama-sama bela enggau orang ngeregang enggau orang ngesan regang Kristus. Nya tuju kitai arapka Tuhan. Laban kitai tu udah dilepas dia lebuh kitai nerima Tuhan. Au, aku arap ka semua kitai ke bisi dalam ruangan tu udah nerima Tuhan. Aku pulai ngagai jaku nerima Tuhan baru au, ngambika kitai nya tadi nemu enggau lebih dalam agi bekeni ko masuk Kristian lalu nama reti nerima Tuhan. Nerima Tuhan, kami maya taun 90 lebih suba, nerima Tuhan ku penjelasan orang, Kitai minta Tuhan datai dalam pengidup kitai. Tuhan, aku nerima Nuan dalam pengidup aku. Tang sebedau Jesus datai dalam pengidup kitai, bisi orang bukai udah dulu din. Jadi, orang ke dulu nya mesti ka dikeluarka, ka pansut dulu. Lebuh kitai macha Pemandang 3 ayat 20, Tu ayat ti mai aku bertobat ba gerija kitai taun 1993. Ku iya dia, bediri, ku iya, Dinga, ku Jesus, aku bediri di mua pintu, lalu nekung pintu. Enti orang ninga munyi nyawa aku, aku deka tama ke dalam, deka begulai, deka makai enggau iya. Nyadi reti iya, pintu nya ati kitai. Apabila kitai muka ati kitai untuk Tuhan Jesus masuk, au, nyadi iya ke lama nya mesti ditinggal. Maksud aku ditu, Diri amat-amat arapka Jesus, anang agi besekongkol.